Huriani Tuhata, tabu kama mulai pamiguata, marende mahita. Rajana tumibul, sigom gomi hami, jaloma pujian nami. Mari hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mapa langit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ali jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah sianho, ima na mangoluhon uhum sabing dohot holong ni roha dia basaon. Jala marpangalaho sarepon, maradopon debatam. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudusan, naso marmula, naso marujung. Di parbagaho do marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehononmu hasesani dosa, hati goran dohot hangoluan saleleng ni lelengna di hami. Asi maroham, lehon mai di hami. Saya sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim. Asa hululi hami pangurupion sianho, moloro pangunjunan tu hami. Saya pahot marohanami, asa tumporsea hami di hatam dohot di bagabagam, asa jupak kami hasonangan saliling nileleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di bawah
martangihon hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion ima patik pasiahon dohot labatanna. Patik pasiahon unang ho olo maka tinakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo manggap-gapi dongan jolma. Manang manjehehon, manang pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida. Ikon nya pinat do dongan jolma anggoso takas do pe binoto salahna. Holan uhum na dengani do pa buah-buahon. Ido saatna atong rap mangido gogo mahitasian Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata pargo bagui mahami mangulahon lahombar tepatik mi. Amin. Topoti madosa tadi jolni debata martangiang mahita. Ali aman nami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hu parhatutu jala hu topoti hami do dosa dohot pangaleson nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhiti-hiti asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Alani pangkokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabege maha tabaga-baga taringot tu hasa sani dosa. Songonon doha tani Tuhan Jehovah. Nunga di arsahiho au marhitesian aka dosam. Jala nunga di lojaiho au marhitesian aka hajahatonmu. Au tutu. Au sandiri manalesai aka pangalosim alani hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasa ngapon ma di debata na dikijang. Luna
hatani debata turpuk epistel ni ari mingguon ima natar surat di Lukas bidu 10 onom mamuka mai sian ayat sada sahatro di ayat 10 tolu rap mata jaha marsikat sorin. Lukas bidu 10 onom ayat sada. Laos didok iba nama tu sisian nai alung masa dahalak namora namar duara bagas. Jadi tarbortik matu ibana paswa saihon juara bagasi artana. Jadi marhusarima juara bagasi, dia nama bahenokku, ai buatoni tuaki nama sian au hajuaroki, mamakur dang adong gogoku, manehe-nehe maila au. Jadi sada-sada di jonasa parsiringan ni induk nai tujolona di dokma tuna paljoro roi sadia sigara rami tutuatta tuna asing muse di dok iya ho sadia do sigara rami 100 tuhu kan eme gabe di doktu ibana alap ma surat mi dungi suraton ma 80. Aupe hudok ma dihamu lului hamu ma dihamu ale-ale marhite hite mamon nageduki asa ia dung sudai gabe dijakon mahamu tu bagasan aka parmianan sogut. Asa molo sohaposan hamu mangaradoti mamon nageduki ise maatong pasahaton tu hamu arta natutui rapita dan hawan sada anak soman dua itu saya soman ado nasada haholongan ado nasada nari kobarangan ado nasada toisan ado nasada nari dan hawan hamu debata rap dohot mamuni ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan mampepsa amin. Tuhan
taha tidak kon ma hapor seot tai songon na hina tindak kon idong atas hapor seon di sanduk purtibion rap mahita mandok. Au porsea di debata jauh. Ido ama pargugur na suatu dosa. Na tumo alai doa. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata jauh na sasai. Iman hati Tuhan si Maria naga beka biasa tujuh berbahagia. Aku rasa Tuhan. Ido Tuhan na tumaw na benit di pamahong manisiatus. Nama kita aja di tanah ihaw pinasian. Na tuat kebenatur pun di tanah. Namulah manggul dari katoluhon. Nama naik suruh lalu butuh siang di bakal Jehovah. Amanai dan guna soh dusani. Di sini banyak pai mengasut utama on menghuni halak amal dohok mangate. Apa siap itu di perbadian jalan dosa kuliah dia kuliah atau Kristen akan dia dohok biasa sama dosa dohok dia yang mandok mulak mengurus sobat ini halak mangate dohok yang menurut sahabat. Amin. Kur inahana.
Shalom. Shalom. Adorang sahu jami tikting namasa dehita. Boy marahita tepuk tangan jo tupungan inahana. Tung macayuli lagu muna inang. Tikting namasa dehita dibagas saminggu per minggu ota. Minggu sadarion digoari do minggu pasapulop opaton dung Trinitatis topikna dipati buldebatado akan nadangol. Nomor 3 ibadah manang permingguon songona somal opat perminggota pukul 7 bahasa Indonesia, pukul sia sekolah minggu dan orang tua, pukul 11 bahasa Batak, sore 10 onom 30 bahasa Indonesia khususnya tuakana poso mau sebetulnya nian. Naupaton pilihan Minggu 10 September 2022 di Perminggota Sadarion di Patu Pahuriata do 2 amplop, sada amplop tuhuria, jala sada amplop nai tu pengadaan keyboard dan sound system di Gereja HKBP PKPE Malakoni Resort HKBP PKPE Pulau Enggano. Nah diduhon ni amang pendeta Roy Simajutak naung hea mangula dihita. Jala dari Minggu 25 September 2022 naneng ro di Patuba dotong 2 amplop, sada amplop tuhuria, sada amplop naik tu Lembaga Alkitab Indonesia. Napalimahon ibadah pangapulion di Patu Pahuriat tado pangapulion naparjolo sedarion Minggu 10 September 2022 dong sidung kebaktian pukul 11 ima pangapulion tu keluarga nyonya Silitonga Borus Situmorang sian sektor sada 2 Antapani alanong di Jotuhata amata nataholongi Rolin Victor Silitonga pangapulion di Patupa di inganon duk sidung kebaktianan non. Nah berikutnya pangapulian tu keluarga T Simatupang El Borutobing Nahenan ima di 25 September minggu depan 2022 dong sidung kebaktian pukul 11 marenganan di Gerejaon ima ala nong di alap inang na taholongi Betty Boru Lumban Tobing. Jadi tongdo di gereja di Patupa. Nah patuluhon pangapulion tu keluarga Esregar Boru Tobing ima 25 September 2022 pukul 11 tabado pangapulion tu keluarga Esregar Boru Tobing sian Setradago sektor sada 2 Tapani ima ala naung Jumolo inang nama dubuhon amang amang Esregar pigar nasalpo pangapulion di Patupa di komplek Setradago Timur 5 nomor 23 Bandung sektor sada 2. Nah berikutnya kunjungan gerejawi nakip pagi pukul 7 pagi tajalodo tameta seksi amasian HKBP Manyar Resort Surabaya Timur jaladung sian gerejata melayani donasida di HKBP Bandung Timur. Mulai tema di pelayanan di Nasida. Nomor 8 Renungan Simeon Radio Maestro 92,5 FM di Patu Pahuriat tamai setiap hari Kamis pukul 20 saat 20.50 ima pekabaran Injil lewat siaran Renungan Simeon stasiun 92,5 Maestro FM Bandung. Hicama hita membuka radio tabi. Nomor 10 pendalaman Alkitab Reformanda Production hari Senin 10 September 2022 pukul 6 sore di Patupa do pendalaman Alkitab Reformanda Production niluhani amang pendeta Vandalen Gultom sudi akka anggota Reformanda Production Roma Nasida mengikuti. Nomor 10 sada PPD Distrik Sapulualu Jabar Tengdie di hari Rabu 21 September 2022
pukul siawip di patu pada pertanyaan gabungan inahanna PPD Distrik Sapulalu Jabar Tengdi di HKBP Resort Subang. Punguan inahanna sian gerejata madohoti ulonon diluhon amang pendeta Burhan Sianturi dohot amang pendeta Fadel Gultom. Jala buah-buah tunasida marpunguma di gerejaon pukul 6.30 Rabu 21 September. 10 tolu Dewan Diakonis Sosial Seksi Diakonia Boy Mata Jaha Alaundo Pigar Wasta na so terkaper BPJS jala di bagas persahiton nasida tabuka marohata tabuka madopeta talema nahobar tu nasida lau mangurupi pembelian obat ala naso tercover BPJS nasida. Pertanyaan sektor tanggal 27 September 2002 sektor pitu walu 12 mabansal tim pukul pitu wib di patu panasida do pertanyaan sektor jalan nabulan amak ima amang keluarga M Sinaga baru purba komplek Galih Pawarti wartawan Jalan Mangle nomor 34. Ucapan selamat ulang tahun dia kadongan adong 24 nomor ulang tahun mulai tanggal 12 September 2022. Molorong hita nomor ulang tahun dison boy majongjong nasida setabi adong sada hata netu hata tu nomor ulang tahun Filipi 4:10 saluhut nado tarapatupa aho marhite hite ibana namar gogoyhon aho rap madok mahita selamat ulang tahun Udul Maham. Di bagas saminggu perdalanan huriata tapa pungudo pilihan 21.544.150 rupiah tu huria, 850.000 siaratus tu pembangunan, 7.170.150 rupiah tu kantor pusat, 6.060.000 untuk yang lain-lain. Ima namasa tikting dihita damang daina hanginang iboto molo adong hami perhaladuna salah manuraton manang informasi jumlah uang manang barita radedo hami memperbaiki. Ima tikting dihita talopik ma tangata martangi yang mahita. Ali Tuhan perdenggan bahasa di siang nariot Tuhan di namar pungu hami naposom di huria reformando Tuhan madok mauliate hami Tuhan ala boy hami museng marpungu di inganon mamuji guarmi Tuhan nang dia karuas nami pe Tuhan na subuhi dope marsaur dot hami apala di siang arion ala nena orang siat nasida ala dong kesibukan lain tugu-tugu nasida Tuhan jagai nasida asa totong marlas niroha nasida jalaboi marpungu dot hami museng di minggu nanaing ro mulai ate modiho Tuhan molo di arina uliot Tuhan boy dope hami marpungu ala adong ruas nami marsahid jala naung sembuh nasida mulai ate diho Tuhan dicamaho amang pendeta ami amang pendeta Fadel Gultom natongon marsahid nasida pigarari nasalpu jala di pamalupo nasida boy marpung dot hami desadarion jala no sore marbarita nauli do mana di kebaktian sore. Song ni nang akaruas nami na tongon marsahid Mikayala boru tobing nagale di rumah sakit Boromeus nang akana rawat jalan amang situa ESM silain amang hasitu morang amang SRC Barani nyonya Pepan Jetan boru nadeak nyonya Resi Hombing boru Pasaribu nyonya Siturus boru Tambun inang Hutauruk boru Tobing
inang si hombing boru si majutak, amang simbolon, inang nyonya simbolon boru pasaribu, inang temanulang boru tabunan, inang tapubolon boru samosir, amang de pakpahan, inang situa nyonya pakpahan boru tapubolon, amang amanulang, Sintia Rebecca boru siahan, inang situa nyonya ertampubolon boru pardede, nyonya sinaga boru nababan, amang situa KM Panggabean, inang nyonya situa CL Situmorang boru pakpahan, inang nyonya Siregar boru Aritonang, inang nyonya rotua Margareta Marbun boru purba, inang Huta Barat boru sinaga, amang situa RT Panggabean, inang nyonya Sinaga boru siburian, inang nyonya Sinaga boru napitupulu, tung tanganmu nagogui matuhan menjama nasida, asabui malum nasida seperseton nasida, jalan boy marpungu museng dot keluarga, marpungu nang dohot hame ruas nerformanda, di hari pelayananmu, nang di hari minggu Tuhan, lau memuji guar muda badiai. Papos rohani keluarga, nama jaga keluarga, manang jemaat nomor sai Tuhan, asa margogo nasida, laho majaga di akan nomor sahid nang di akan orang sehat. Songoni nang ruas nami Tuhan, natongon nunga marhamulian alai dang madapot danak dope begitang yang nasida Tuhan, homa pangalua aluan nomuli di nasida, di permasalahan nasida, di merindukan danak nasida. Ya nakon nami Timotius simbolo molati Tuhan, nungabui lancar makatai, sedikit lebih lancar makatai, jalan Tuhan tong tugu-tugu ya nakon namion. Soalnya nang ya nakon nami, nang lulus yang perguruan tinggi, natongon lagi mangolu gerejo, pergugui nasida Tuhan, nang tung ya nakon nami, nang markarejo alai, merindukan teman hidup, begi tang yang dinasida Tuhan, begi elek-elek nami Tuhan, asa homa tong mengabulkan permintaan nasida. Soni nang ruas nami pe nadong di HKBP Lembang, homa totong madongen nasida Tuhan, di parmengon nasida, sementara ma kontrak di penasida, alai pergugui ma Tuhan, ruas disi pergugui nang amang pendeta Pitu sinaga, jala buka roh hadat pikiran ni tetangga ni nasida, asa di hari-hari berikutnya, boy marminggu di inganan naung terpatupa di Lembang Tuhan. Songni nang HKBP Sumedang, na dalam pergumulan, mengeluli inganan nasida Tuhan, homa totong madongani, khususna parhalodom nama kobasi jemaat na di Sumedang. Nang di tangyangon Tuhan, punguan inahana di nalau mengikuti kegiatan di hari Rabuon, homa totong madongani nasida, homa totong madongani amang pendeta Buran Siaturi, amang pendeta Fanel Gultom, namang ulun nasida, perdalanan tu inganani Tuhan, asabu dengan nasida melayani Tuhan. Songoni pe Tuhan, nang di pemerintahan negara namion, apalagi di keadaan krisis si sonarion, liam mahabisuko tu nasida Tuhan untuk mengambil kebijakan-kebijakan jala berpengaruh Tuhami di jemaat o Tuhan. Sebut tong margugu hami, survive hami menghadapi kerana Tuhan. Tuhan gudang nalau si pangidon nami, sian akar ruas nami, dan sian akar parhalo nami Tuhan, ala di botohodo Tuhan, dia na muli di hami Tuhan. Atong terpuji magwarmu, sadarion sugo trudi saling lelingna. Amin. Las marohata di tu hata debata, las
hado Jehovah debata, para siro hado Jehovah debata, para siro hado Jehovah debata, para siro hamarangitao. Dami ni batana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti akka ati-ati, dohot pikiram mo nabi, di bagasan Kristus, Jesus tuhatay. Amin. Shalom madihita saluhut na. So ninang di akka manami na nami na mengikuti live streaming, marhite YouTube ni Hakim Bandung Reformanda. Selamat hari Minggu nang dihamu akadamang dainang. Hatan itu hatta si patu bigota di mingguta minggu 14 dung trintatis. Ima sian buku ni parpesalmen bidu 110 mamukamai sian ayat sada sahat rodisia. Tapai hutihut ma di bagasan rohat taganuk. Haleluya memuji mahamu ali akanapo soni jahuba. Puji hamuma goarni Jahuba. Pinuji ma goarni Jahuba ola nion rudi saliling-lilingna. Sian habis saran ni mata niari rudi hasudutan nado si pujion goarni Jahuba. Tumibul do Jahuba sian luhut akka bangso digijang niak kalangit do hamuliaw nai. Tung isema songo Jahuba de batatai tibo ibana marhabangsa. Hape di pasirip dirina manatap na di akabanua gijang dohot na di tanoon. Ibana pahiyon namikmit sian orbuk di patibul do na pugosi sian gabbo. Laho paudulhon ibana top dohot akaraja ni bangsona. Ibana paian parupuan nahol di jabu. Gabi ina nalas roha mida akka anakna. Haleluya ido nang sahakna. Muliate manakkan ngate di akka inanami inahan nate. Boy tu do digerak-gerak nasi dai. Tadado neng menulus tu banua gijangate. Edo jala tornari ari Jumati sermo kami ngatur merbagi seraga palakon. Memang si turuom matutu akka ina na mebelu nate. Hape yang gua akka menamebelu langsung niate. Memang baru tutupa diri hod di hagabi piete. Asadong kumpulan ni amana mebelu. Memang omatutu si pariyahan nate. Lasima damang dainang na hinahulungan di bagasan Kristus. Manitikon madok memuji Jahuba. Buasa kamang inang memuji Jahuba hita. Di tonga-tonga ni nang nguluton. Totu nang tahilala do. Padonganion pangaramotion. Ni debata di tonga-tonga ni nang nguluton. Ubain asa manotok kita. Memuji pasangapo debata. Sudidok na kaningan na poso ni Jahuba. Puji hamuma guarni Jahuba. Lapatan da sudima nasa hum dakolan di akana poso ni tuhat tarupani na mangula di ulahon di joroi. Alay dohok ma nang dohok dohamu akka amang damang dainang. Juga kepada pemuda-pemudi saat ini juga sebagai hamba Tuhan. Jadi di semua strata kita memuji Tuhan. Bagaimana memuliakan nama Tuhan. Asa guarni Jahuba, olak nyon rudi saliling ni lilingna. Berarti dang marsangga-sangga. Tidak punya batas waktu atau limit. Atau ketika kita bagaimana kita kenyang Bapak Ibu Saudara. Mungkin atau lebih sungguh kita memuji Tuhan. Bagaimana ketika kita lapar, apakah kita juga memuji nama Tuhan? Atau dalam situasi kondisi yang terpuruk, atau dalam kondisi juga kita sakit. Buha, terbaik kita do memuji Jahuba di tonga-tonga ni nang ngulutong.
Iku sudi omang. Di dia pe ngulut tahun, di na butong ketika kenyang, di na rapar behita. Bagaimana ketika kita tidak atau makan atau kekurangan makanan, atau juga dikala di situasi kondisi yang kita hadapi. Ido asa madok, asa sian habis saran, matahari rudi hasudutan si pujion goarni Jehovah. Dari terbitnya matahari sampai terbenamnya harus memuji nama Tuhan di dalam kemuliaannya. Jadi asana tumibul do goarni Jehovah di ngulutau bohado di do nak kaning asal hut akka bangso di gijang ni akka langit do habuliona. Dia di tempat jauh Bapak Ibu Saudara, di transenden yang jauh. Tetapi bagaimana Tuhan di dalam Yesus Kristus juga sebagai Tuhan yang imanen, yang Immanuel, yang beserta dengan kita di dalam kehidupan kita Bapak Ibu Saudara. Jadi nama bangsa di mana tibul dogoarna di tempat yang jauh Tuhan kita itu, tetapi bagaimana Tuhan yang transenden, bagaimana pula dengan Tuhan yang imanen di dalam kehidupan kita Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus. Atong asa dang marsangga-sangga hita, asa unang di ada batas limit waktu alai torus mahita manotong mahwamang inang memuji de bata di sude pangrupion di sude lasni roha. Jadi apa sih kadang yang kita kejar Bapak Ibu? Di tengah-tengah gereja, kadang bisa orang mengambil kebijakan yang tidak mempunyai sesuatu kebijakan dalam kehidupannya. Kadang dalam gereja juga kita sudah memuji Tuhan, tapi kadang bawa dong, karena masih gesek punya gesek ate. Jadi di manakah kita memuji Tuhan? Kok ada yang begitu sebagai orang Kristen? Bahasa songoni nang di parhudul tak kadang di tonga-tonga ni parsaurang. Jadi di situ harus kita berbalik. Jadi dungro hamilanya nih, wah banyak sekali. Marso butuh hamil ya emang arimat orang ulama besermon, sermon, martangi yang menuguk, martangi yang botari. Nyon 2 bulanan, 2 sudima. Jadi dalam gudang hami manurat. Alai berfokus buhado di panuraton. Alai dinasongoni amak kainang program tahun. Jadi bagaimana? Apakah lebih sungguh memuji muliakan Tuhan atau dengan banyaknya sermon itu menjadi kelunturan nang gabe nama buan lasni roha sukacita. Jadi di sidora bagaimana kita mengkaji ulang, bagaimana Bapak Ibu Saudara dengan lewat pemujian kita yang begitu indah di tengah-tengah gereja itu akan bertumbuhkan keimanan yang sungguh. Dangadong be nama siga sifat di siate, dangadong be nanaing membuat kebijakan di tengah-tengah ni nguluna di bagasan jadi pare dangadong nanaing si berengot tati hola memuji Tuhan tadu hita tu joroi. Kita memuji nama Tuhan Bapak Ibu ketika kita datang ke pelataran Tuhan, ke mesbah Tuhan, hanya Tuhan dipermuliakan. Tuhan do namar hasangapon akamang inang di tonga-tonga ni nang nguluton alanido. Bagaimana Tuhan yang transenden dan yang imanen mampu paserep dirina manatap siap banua gijang na di banua gijang doho na di tanon. Allah yang mau turun Bapak Ibu yang menjadi inkarnatio, menjadi logos, mampu memberikan yang terbaik. Serep marserep ni roha dengan jiwa yang rendah hati, rotu hatta Yesus dan diingot ibana sian hasangapona. Tuhan tidak melihat kedatangan Yesus dari kemuliaannya Bapak Ibu Saudara, tetapi dia mau inkarnatio, dia menjadi logos seakan-akan mengenal dosa. Dia seperti seorang rupa hamba datang ke dunia ketika bagaimana merendahkan diri untuk melihat kita Bapak Ibu Saudara yang terkasih.
Artinya bagaimana supaya kita mendapat harkat martabat sebagai manusia yang berdosa, manusia di dalam kejahatan, di HP, di pasirip, di rina. Bagaimana kita, Bapak Ibu, ketika kita datang ke pelataran Tuhan, sirip dorohata, maukah merendah diri Bapak Ibu, saudara, di tengah-tengah kehidupan kita sebagai umat-umat Tuhan. Alani di bata nasirip do di bata tai di bata na mangida na masa di ngulu tahun apa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita, Bapak Ibu saudara, bagaimana Tuhan kita itu dipatutoru dirina takas dui asa bui marsangap hita bui rap sahudulan nang akan na porsyai ibana pahihiyon na mikmit sian orbuk. Kita tidak ada apa-apanya, Bapak Ibu Saudara. Orbu dohita tano dohita. Tetapi Tuhan mengangkat kembali harkat martabat manusia yang sudah menjadi debu. Tano dohita siapa buatannya. Tetapi Tuhan bagaimana kita roh yang sudah diciptakan oleh Tuhan. Asa marha sangapon, asa marha muliaon, asa hita na di bagasan na mitmit, di patibo akan na pugos, na dangol, na sumararga hita. Kita tidak ada apa-apanya. Kita yang hina seperti diambil dari lumpur. Buhado te siya gabo, di pahihi hita, di pahias hita akamang asa adong tujuan na marha sonangan nang disi. Atong dipahihi akan amikmit sian orbuk, dipatibul do na pogosi sian gabo. Mengangkat harkat martabat orang yang hina, yang miskin. Bapak, Ibu, Saudara, ima tuhatai Tuhan yang mengerti, Tuhan yang maha tahu, Bapak, Ibu, Saudara, Tuhan yang berempati kepada orang-orang yang hina, orang-orang yang miskin. Tuhan berpihak kepada orang-orang yang hina, orang-orang akan adangol napugos asa dohot nang memuji nang tuhata. Dikala itulah bagaimana dipahudul ibana itap dohot akka bangsona akka raja. Kurin itu hatta taidama buhado si Josepate. Na di gadis akka kangna hahana di gadis tumisir. Siapa tidak merasa terhina? Joseph dijual oleh abang-abangnya. Dangoldo, hinado dilalai bana. Tetapi bagaimana rencana Tuhan ketika Yosef na dihina, na dijual akka bang nai. Alai Gabir nomor 2, dipai 2 ni Raja Ibana di Mesir. Tuhan memakai Joseph menjadi raja kedua di bangsa Mesir. Nagaliate merasa terhina, orang yang dijual abang-abangnya. Tetapi Tuhan mengangkat dia. Ujungnya mengaku kan akka manginang, akka hahanai, gabihirana marsoba, masa halia putir di tano nasida ro dang gabe dihinat kabang ay ngay gasuaw daong alay di jalo dui do naturas na dipahihi dui. Itulah rencana Tuhan Bapak Ibu. Tidak donang diturpukong didok ibana perempuan nahol di Jabu. Kita bayangkan Hana dengan si peninda ibang nayate nahol doho. Saya di isai si peninda, dia dihina oleh peninda. Kamu tidak mempunyai keturunan. Dia terus menangis Bapak Ibu. Dia berkeluh kesah. Dia meminta pujian doa kepada Tuhan. Bagaimana dalam kesesakan Hana sendiri. Sudah mengisah ibana. Lihat di ibana, dangol ibana. Pola dok mabu anggur na mabu doi. Hapi nafas sahaton nang tumalim ilido pangiduanna asa takas buhado pangiduan nai. Alai di suatu ketika ido ibana do. Kalau Tuhan mengizinkan memberikan, aku akan bernajar. Saya akan berikan
kepada pelataran Tuhan, ke mesbah Tuhan. Dilihat Tuhan tadoi si Samuel nadangoli nadi isai si peninai yang dalam kesesakan di pasahat doi di tikina jala di lehot doi gabe ula ni di bata di joro na adong di Jerusalem imalas ni roha. Jadi Bapak Ibu Saudara, jangan kita unang met rohata tuak kana dangulate dohot tuak kana hacit akamang inang, manakala mana tahu Tuhan sedang membentuk orang yang hina itu, nadangoli, napogosiak kamang inang menjadi orang yang bersama dengan para raja, bangsawan, gabe terangkat harkat martabakna, songo si Joseph, nang doho si Hanai. Jadi mana tahu Tuhan sedang membentuk seseorang itu, alani unang liaro hatta tuaka nadangol, tuaka na pugos, mamiring sebelah mata, orang difabel. Bagaimana itu? Alani tak argahoma di tonga-tonga ni nang nguluton asa di batado nang si pujota, di bata nang manglihon las ni roha, di bata nang mabuak kita, macaybalga, lonok kita siya gabolisop ni dosay, asa gabi takasita, dang dihamati be alay nunga sa urdot hita, di bagasan hasonan, sudah terangkat Bapak Ibu kemanusiaan kita dari lumpur dosa menjadi mendapat suatu kebahagiaan, happiness along, kebahagiaan yang selama-lamanya di dalam Tuhan. Atau las rohata ngaro tuhata Yesusi tutonga-tonga ni portibion las marohata manginang, las mahita memuji meriaia di tonga-tonga ni huriat taunate unang adong nama bahen nasoringgan nasobuk di tonga-tonga ni parhuriaon, di tonga-tonga ni akamasa natal pe ikut takas doi dang pergulutan di siate alay bohado Jesus nang rusi palua yang mengangkat harkat martabat manusia. Bagaimana kita tidak agungkan dang bainotai kita malas ni roha ngadi hokop kita siang gabolisom ni dosay, sudah ada rekonsiliasi yang baru supaya kita, kemanusiaan kita di dalam Tuhan terangkat kembali, mendapat jaminan garansi Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Atong imanang lasni rohata damang dainang di tonga-tonga ni nangguluton asaguk lasni roha hita nang salhuna. Adong akamanginang berita mardunga puda ngelilingon beritaw natin. Jelas saya tak doni suratom. Ada seorang dia tentara dari Amerika Serikat. Dia sudah berperang ke Vietnam. Ketika dalam perang si pemuda tadi dia cacat tangannya dan juga kakinya dia cacat dan diberangkatkan oleh orang tua dengan sukacita. Tetapi sekembalinya dia dari Vietnam mau ke Amerika, jadi ala dodo jabunon, siang dodo jabunon, jadi menginak majoibana di sada wisma. Alani adong do hubungan atong alung maju bete Amerika, diteleponlah orang tuanya, mak saya sudah kembali dari Amerika, dengan senang saya menjemput engkau anak-anakku. Kami sudah rindu 2 tahun ini supaya kita bersua, supaya kita berjumpa inna natoras naburoma ya ma inna. Tapi mak bisa aku meminta, ada seorang teman saya yang cacat, yang tangannya sudah patah karena alani mortir, alani bumi, do cacat, nalumpuh. Buhabu do buanokku tujabun, saya bisa bawa mak ke rumah ini. Aina buhadoh, torina inatodo, jangan bawa itu. Kamu seperti bagaimana kamu membawa itu ke rumah
saya sama saja membawa seekor kutu dan menempelkan di atas rambut kepala sendiri. Saya tidak mau itu dibawa. Jadi Soni mak putus ma telepon putus Soni na tau mak dungi mar sugut nai Roma amatau do ina taon las maruhana ipatomui ma yanak konau tu wisma hapi dibering ada keramaian bapak ibu kok ramis banget ada apa yang terjadi ada apa ini mungkinkah semua orang tua menjemput anaknya yang sudah pulang dari peperangan di Amerika mungkin itulah apa ternyata si anak tadi bagaimana dia tadinya berbicara ketika dia berbicara tentang dirinya sendiri yang cacat. Ibana duina dokon ibanai. Alani tidak ada pertemuan 2 tahun yang lalu cinta kasih bapak mama dengan doa. Tetapi ketika saya pulang menolak ibu saya. Ibering naturas na matong. Dibering ma. Bah, ay nadong do. Siya tingkat tulu ni Usmon na jatuh manikot bebana. Menjatuhkan diri. Dibering naturas na matong naturas na buru. Tetapi ada sebuah surat pesan papa mama 2 tahun yang lalu bapak dengan cinta kasih. Tetapi bapak mama menolak saya ketika saya pulang, saya hilang. Bagaimana bapak mama melihat kepada saya. Ibereng ma, hapi anak pun nado na mati. Buhama di rohaminang. Buhama rohani natai. Nangis dengan sekuat-kuatnya. Menangis dengan menjadi-jadi. Gelik kudu hapi, yanak koku di barat. Yanak konaon asal upamahon adong na cacat adong na lumpuh karena mortir alani perang ibana dituduh son ibana digambarkan kepada dia sendiri ternyata menolak lapatana bagaimana kita menghargai yang difabel disabilitas bagaimana orang nahina nadangol napugus dan biniran bete seperti tadi bagaimana ketika Tuhan mau mungkin Tuhan membentuk seseorang seperti Yosef seperti juga Hana menjadi kemuliaan doa kana asing nai alani targahoma hurian itu hatta di bagasan lasni roha di bagasan nangulutau marulu puluk mahita percayalah kepada Tuhan bahwa Tuhan di pihak yang lemah. Jangan melemahkan orang-orang yang lemah. Jangan mengerdilkan orang-orang yang tersisih. Karena Tuhan berada di pihak mereka. Bapak, ibu, saudara. Yang kedua ingatlah Tuhan. Sanggup dan mampu bukan hanya memulihkan. Tetapi juga mampu mengubahkan segala sesuatunya bagi hidup dan kehidupan kita. Yang ketiga Bapak, ibu, saudara. Bahwa jangan selayaknya kita sombong. Jangan angkuh dalam kehidupan kita. Tuhan tidak mau dengan orang sombong. Karena di singgasana Tuhan. Seperti tadi di kemuliaannya. Datang untuk merendah. Membawa orang-orang di dalam keselamatan. Membawa orang-orang di dalam keterhempitan, ketersesakan. Di dalam kehinaan mereka. Hidok ng Menteri Singapura Lee Hsien Loong. Orang sombong itu ibarat seorang di puncak gedung tinggi. Dia melihat orang-orang kecil. Tetapi dia lupa memandang yang di bawah itu juga. Memandang dia kecil juga. Ima alani milikilah Bapak Ibu Saudara pengenalan akan Tuhan yang indah. Di mana Tuhan kita mendapati kita, bagaimana di hadapannya, bagaimana kita mengenal, bagaimana kita memuji Tuhan Bapak Ibu. Alani mulak mahita, tu Jehovah di bagasan nang ngulutan songon topik ni minggu tai. Di patibul di batado akan dangol, Tuhan menegakkan
orang yang hina. Las ima tatangnya kon asa buita patuduh mai memuji Tuhan ta bagaimana masalah gereja di Ranca Ekek, bagaimana sekarang dengan viral dan pernyataan Opui Eporus tentang gereja di HKBP Cilegon. Kiranya seperti firman Tuhan juga mabain nasida. Tuhan yang merendahkan dirinya, memampukan mengubah, memulihkan segala sesuatunya tanpa ada kekerasan, tetapi dengan cinta kasih Tuhan Yesus, mari kita tebarkan Bapak Ibu margugu mahita, marlasni roha mahita, huriani Tuhan ta manotong, memuji Tuhan ta olak nion rudi saliling nililingna. Amin martang yang mahita. Muliati roha nami Tuhan di pamujion nami diho, gok hasangapun hamuliaon, sian habisaran rudi hasudutan, rudi saliling nililing nama, pamujion nami diho Tuhan. Di batana Daud transenden, di batana Jono doho na Immanuel Immanen, laos manik mamering manikir na dangol na pugus na hina na somar diha songok kami ali di bata roh Jesus Kristus tua sian habang sam asa tu inganan naliaon asa mengangkat harkat martabat nami sian lumpur sian gabulisop ni dosa hajahaton asa taruli hami Tuha totongon, taruli hami Tuha sonangan jala di batana sirip doho na mga miring dia kana dangol na pugos songon nang si Joseph nang si Hana doho akan hasing alan itu tu unang liaruhan nami manghida akan dangol akan na pugos na somardiha-diha alay ditikina Tuhan menata membentuk mengubahkan memulihkan mereka alani takas matutuma sa hulunga kami. Naong di bagasan ho kami Kristus mamuji pasangapon guar muna bade. Takas mapamujon nami di holong ni rohan nami di ho nang dongan nami colma. Paso-paso di akaruas ni huriam di parsolan nami ti ke Tuhan. Di bagasan hai pason do las ni roha nang urubi di sudi akaulo na sida Tuhan na maragami. Nang do akan marsahay pe Tuhan na suhagurak kami totong hupasat kami. Homa ali Jesus memulihkan mengubahkan asa totong marlas ni rohi pas na sida Tuhan nang dakay danakop pe Tuhan di nama sihol diaka palumian di pada binga-bingo Tuhan liho madikina diaka parbuy ni bortian diaka sihol ni roha ni akaruas ni huriam Tuhan porsi ami halunganga dosa koy Tuhan diaka rokap Tuhan liho madikina asa tong madulupulup akan atoras tua katiki naron nang diaka program ni huriam pe Tuhan pasu-pasu ma luhu nai asa tong madala di bagasan lomo ni roham Tuhan songonima nang pamerintahan nami pasu-pasu na sida di totong mangarudihon pemerintahan ti bangsa dohon ingkaran nami sa tingkat terbawah al Tuhan songoni huwak kami di perunungan ni huriam di Ranca Ekek tanumubi Tuhan di huriam na di Cilegon marukil na sida alay posol nami Tuhan di batana marnida dohon na mengangkat harkat martabat niya kanadangol na uso-uso na mauwas Tuhan dihajong-jongan dihamuliamu di pelataran di misbah Tuhan porsia kami Tuhan na leonom munauri na dinggan dia karuas na adong di HKBP Cilegon nang ditikon paor Tuhan akan nasobong akan segijang roha Tuhan patutoru rohana sidia Tuhan asa marhasirepon songko di batana marhasirepon ro nang tutanoon Tuhan mangido hami urasi hami siya dusa pason nami asalam talup hami majalo asia simba sabasam Tuhan ola di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan ta meredehi tahu papung pilihan. Sabdo sahabu
Tangya koma piliata, ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut, si lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus, hupa sahat hami masian na nilehom mitu hami pilian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolong, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasya kami pilianon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami, marhiti-hiti todim, asalam hutadahami, gudang ni silehon, lehom mitu hami, asalam girgir hami, madok mauliati tuho, marhiti-hiti, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rasanya di lehon to diru di mataku, osadohon kogogi rodi saluhut artaku, upasahan itu rasun satu hudo. Aliaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malumo ni roham, di banua tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, sisa madusa nami songon panesa nami, di dusa ni dongan, na mardusa tuhami, unak kami tugihot tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Ay hotona kuna pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batama ho, di sodakon, Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaurhon, madamena tutodim. Amin. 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 Shalom, selamat hari Minggu Madhita. Horas. So